Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai kami ba Iban dipancar terus ari studio PRTM Kuching. Iban sehari tu hari 6 3 bulan 4 begulai enggau aku Sami Ipat. Perintah deka mansutka agih belanja ke besai kena nyaga pengelikun sereta penegap ekonomi menua lebuh ti betapi enggau pandemik COVID-19. Menteri Besai madahka perintah enda empelita lebuh ti mutarka penanggul ti bekaul enggau pengelikun rakyat sereta udah ngatur aum enggau menua ti mansutka vaksin. Iya madahka pengelekai igi penyakit nya udah ngasuh perintah napi penanggul ke besai sereta empas ke enda manah ngagai ekonomi menua. Kebuah pia laban perintah udah ngena agih belanja ke besai kena meli ubat, nambah katil ba sepital sereta nambah pemayuh tubuh lutur enggau misi. Kita sudah belanja saya kira mungkin 7 atau 8 bilion ringgit untuk membantu urusan menangani masalah COVID saja. Tidak masuk tentang peruntukan yang kita sediakan untuk membeli vaksin. Iya mansutka penerang pasal pekara nya ba program pemesai begulai enggau rayat Semarahan bepalan ba Institut Perguruan Tun Abdul Razak di Kota Semarahan. Iya madahka perintah mega udah meli vaksin ke chukup ke kena semua orang di Malaysia. Berebak nya iya madahka diri tepantup ati enggau program vaksinasi di Sarawak. Projek ngangkatka pemanah Sepital Besai Sarawak HUS diatu benung chakah dipejalai sereta diadang tembu gaga dalam bulan 6 tu ila. Projek ke digaga kompeni konsesi ke bungkus 351 juta ringgit nya dipelabaka deka nyadi blok palan perubat pulai ari Sepital Perintah ti keterubah di Sarawak sereta iya ti ketiga di Malaysia. Penerang media HUS madahka projek tu udah dipesetuju kena 28 hari bulan 4 2017 nya ila deka disikap ngena blok palan perubat pulai hari, blok medical hotel Meditel enggau blok endur ngengkahka kerita beringkat. Berebak nya Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin lebuh ti mansutka penerang ba aum pengarang berita udah iya ke ngabas projek ngangkatka pemanah sepital nya kemari madahka penemuai dua hari iya ngagai Sarawak diperati kulih ngedutka kaul entara perintah besai enggau perintah Sarawak. InsyaAllah apa yang sewajarnya boleh kita bantu untuk pembangunan negeri Sarawak ke hadapan ini kita akan laksanakan. Ba penemuai iya, Menteri Besai mega bisi nyuaka setifiket ngagai dua iku orang ti meri darah ke pemadu mayuh. And then I feel very proud of myself. I've been donating since 1980. This is donated 147 pints, March the 17th. Yeah. No, it's I feel very healthy. Berebak nya mensia mayuh diperansang seruran meri darah ngambil bekal darah meruan cukup ke penabat kelebih agi maya bisi penusah pakar perubat transfusi unit tabung darah Sepital Miri Dr. Nur Hazarina Omar madahka mensia mayuh ndak patut nangi datai meri darah sida tajapan penyakit berampit COVID-19 benung nyadi di menua tu. Dr. Hazarina madahka mensia mayuh ndak patut ngembuan penangi laban palan dor meri darah seruran nitih ke prosedur operasi standard SOP dikena nagang pengelekai COVID-19. So penderma darah, kita harap terus datang tampil menderma darah untuk membantu pesakit yang memerlukan. Iya mansutka penerang pasal perkara nya lebuh ti dirandau pengarang berita ba unit tabung darah Sepital Miri lalu madahka semina bekal darah ti diterima ari orang ke meri darah dikarap kulih mantu orang ke sakit sereta begunaka darah. Iya ngarika unit tabung darah Sepital Miri meri terima kasih ngagai orang ti ngatur kimpin meri darah ti udah chakah ngatur program nya taja pan menua agi benung betapi enggau pengelekai COVID-19. Perintah Perikatan Nasional PN deka ke Gabungan Parti Sarawak GPS menang besai ba pengawa pilih Kaunsil Negeri PRN ti deka datai. Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin madah ke PN deka meri sukung ngagai GPS sereta nentu ke Gabungan Parti Politik Sarawak menang ba semua sitak ti dipegai. Mustahak ialah mendapatkan sokongan padu daripada pengundi bagi menyokong supaya kerajaan negeri akan dapat dibentuk semula seboleh mungkin lebih banyak kursi dapat dimenangi, menguasai sejumlah kursi, kalau boleh landslide victory, kalau boleh. Tang taja pia iya madahka semua pemutus bekaul enggau pengari ba genap bengkah sitak bepanggai ngagai Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg, iya ke mega nyadi Chairman GPS. Tan Sri Muhyiddin mansutka jaku nya udah lepas iya nemuai ngagai Sepital Besai Sarawak Kuching, iya kala iya ngabas projek ngangkatka pemanah sepital nya begulai enggau Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari. Program meri tuchuk vaksin COVID-19 kebangsaan iya nya pengawa dikena perintah nentuka rayat di menua tu sama nerima vaksin. Vaksin nya diberi ngagai semua rayat menua tu empu enggau rayat menua luar ke beumur 18 taun ke atas enggau enda bebayar. Program imunisasi COVID-19 iya nya dikena numbuhka imuniti kelompok. Pengawa betuchuk vaksin COVID-19 endang enda dipejal ngagai semua rayat. Ngerejister diri ba aplikasi MySejahtera dikena ngambi tuchuk vaksin. Sama-sama meh kitai ngambi vaksin COVID-19. Besaup meh kitai ngetuka pengekai penyakit tu. Jaga diri, jaga semua orang. Betemu baru. Sarawak deka mantu Malaysia ba pengawa nagang isu pemanasan global dunya iya nya ngemeratka polisi menua gadung. Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg madahka ngena polisi nya perintah menua Sarawak udah bejalaika mayuh bengkah pengawa kena ngubah menua tu nyadi menua ti pemadu gadung di Malaysia. Nya alai kena nyapai juluk nya, Sarawak naga nanam 35 juta pun kayu nengah kimpin nanam 100 juta pun kayu belabuh taun tu nyentuk ngagai taun 2025 ti dipenyadika Perintah Besai ba pun taun tu tadi. Datuk Patinggi Abang Johari madahka Sarawak bisi bendar pengarap ke alai menua Sarawak ulih nyapai taga nya laban naka kediatu 3 juta pun kayu udah mujur ditanam di menua tu. Iya madahka enti nyema pekara nya mujur dikereja, Malaysia deka nyadi chunto ke manah ngagai menua bukai di serata dunya. Kepala Menteri mansutka penerang pasal pekara nya ba pengerami merarau pegulai enggau bala pemesai di Kuching. Berebak enggau nya, Datuk Patinggi Abang Johari madahka pemereti ati rayat Sarawak pasal jalai pengarap udah ngujungka menua tu nadai sebarang penanggul ba pekara nya taja pan diwan pala rayat ari mayuh pepurban bansa enggau jalai pengarap. Iya madahka perintah Sarawak ngena Piagam Madinah Lebuh ti mutarka pekara pasal jalai pengarap, lalu iya enda bechiping ngagai semua bala rayat iya taja pan bebida jalai pengarap. Komiti Penyangga Penusah Pelilih Menua JPBB Miri madahka sesi besekula betunga mua ba semua sekula di pelilih nya deka berengkah kena Hari Satu tu ila. Menteri ke bempu tanggungpengawa ngatur JPBB Miri, Datuk Lee Kim Shin, Madahka pemutus nya digaga udah ti beratika banding kes positif ba pelilih nya minggu siti nyin kemari. Datuk Lee, iya ke mega nyadi Menteri Pengangkut Sarawak, madahka belalauka riput minggu siti nyin kemari, bisi 111 kes iya nya nurun enti dibandingka enggau 209 kes dalam timpuh lima hari baka ti diriputka kena 17 haribulan tiga. Iya madahka pemutus nya digaga Udah ti berandauka pasal pekara nya begulai enggau ejensi bukai ke bisi kaul. Iya mega madahka JPBB Miri bisi berandauka pasal pekara nya begulai enggau Opis Pelajar Menua Sarawak kena nentuka aspek atur SOP ti patut dititih kena nyeliahka Covid 19 ba sekula kelebih agi sekula ba zon mirah. Sebuah kapal tangki minyak ti enda dikelala udah ditanka kena Hari Empat tu tadi ba kandang Tasik Miri kira-kira 89 batu nautika barat laut ari Tanjung Lobang. Direktor Zon Maritim Miri, Kapten Maritim Mat Fauzi Othman ba penerang iya madahka kapal nya ditemu raban maritim ti benung nginau ba operasi Permai. Udah ti diperesa, kapal nya ditemu ngelanggar mayuh macham atur baka ngembuan lisin kapal dalam menua DSL ke udah ambis timpuh, nadai pemendar belayar ari penyangkai kapal sereta nadai permit pengereja pengawa luar. Sida ti nepan kapal nya nyengkaum empat iku kru enggau tekong beumur entara 41 ngagai 49 taun, dua iku peranak menua tu empu lalu dua iku peranak menua Vietnam ti nadai ngembuan permit gawa. Kru kapal sereta minyak diesel 2000 liter nya ditan sereta. sereta dibai ngagai penyangkai kapal endur ngetan kurang ke salah PTV Zon Maritim Miri ngambika dipansik. Kes ditasat ngena Ordinan Perkapalan Saudagar 1952. Raban polis JSJ ari Indu Opis Polis Miri mujur nangkap dua iku lelaki ba sebuah rumah bepalan ba Kampung Bumi Hijau kemari laban ti dipelabaka ngenchuri beg ke diempu siku indu. Kepala Polis Miri Asisten Komisioner Hakimal Hawari lebuh ti ditanya pengarang berita di Miri madahka penusah nya nyadi ba sebuah palan endur makai ba Marina Square Miri. Kelimpah ari ti nangkap dua iku lelaki ke beumur 25 enggau 31 taun nya, polis mega ngerampas sebuah mutosikal ti dipelabaka dikena seduai iya lebuh ti ngereja penyalah nya. Penusah tu mega udah ngujungka indu nya napi pengerugi RM500. Kes ditasat ngena Seksyen 379 Kanun Keseksaan. Kena Hari Empat tu tadi indu nya benung begulai ngirup pagi enggau dua iku kaban iya sebedau biak iya ti dengkahka ba atas bangku ditabanka dua iku lelaki nya. Berita tadi ngujungka berita Iban ke pagi tu. Sebedau nyurut kediri aku arapka semua pengereja pengawa RTM seruran mujur ba semua pengawa ke dikereja. Terus ke pengerindu kita meda berita RTM laban berita ke amat sereta pemadu baru semina ba RTM. Enggau tu aku Sami Ipat madah kediri mupuk dulu.